Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Amma ba'du. Kito hormati para ulama, para guru-guru yang telah hadir. Selanjutnyo, angku niniak mamak nan dianjuang tenggi, nan diambak gadang, pai tampaik batanyo, pulang tampaik baburito. Selanjutnyo, Bapak Wali Korong atau Wali Jorong, Kapuh. Selanjutnyo yang kita hormati tentunya para pengurus Masjid Nurul Huda Jorong Kapuah. Dan istimewa kapado seluruh dunsanak, baiak apak-apak maupun amak-amak, pemuda, pemudi, umumnyo seluruh masyarakat yang telah hadir di masjid ataupun yang belum hadir. Baik, partamo sakali, basyukur kito kapado Allah di ateh sagalo rahmat dan kurnia yang telah diberikan kapado kito basamo dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil, Alhamdulillahirabbil. Bersalawat kapado arwah junjuangan alam, yaitunyo Sayyidina Mustafa Muhammad wasallam. Mukadimah, pendahuluan kato, mungkin kito cukupkan sedemikian sajo, dunsanak. Mangingek jo manimbang, karano hari lah jam 21 lewat 3 minik. Baik, kito langsung kapado tujuan jo mukasuik. Supayo nak sasuai sudu jo rangkuangan, supayo nak sasuai tuduang jo dulamak, manyaliak pandang ateh rupo, karano maliek di ateh nan patuik. Patuik kami sampaikan sabagai santri dan sabagai anak pondok kapado seluruh anak nagari di mana saja Anda berada, bahwa hari ini kita telah melihat bahwa Allah sangat memperhatikan orang Sumatera Barat. Caliaklah, Pak. Di Bali aman-aman je urangnyo, Pak. Jawa aman-aman je, Medan santai bae. Tapi Sumatera Barat, galodo nan tibo, lahar dingin nan tibo, gampo nan tibo, aia godang nan tibo, laki lari, bini dilarian urang. Kan iyo ndak? Patang ko bini sia tu dilarian tukang ojek nampak di ambo. Ka Pasa Padang Panjang, ka pulang lai lo ojek sudah tu lai mantap. Ah, tukang ojek namo itu. Ikhlas je waktunyo, Pak. Berhubung oleh sebab karena itu, marilah dunsanak ambo sadonyo. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kecek Tuhan, he Kecek urang Kupuah, Kumpuah, Kapuah, teh. Urang Kapuah tahun. Apo wak galakan? Kok salah tunjuakan bela. Kama jo dibawo, tapi uni mah juo baco elok. TH tu apo tadi ni? Tahun aja lah. Jorong Kapuah tahun. Awak dipagalakan elok. Kok ndak buek nah di ujuang tu 2025. 24 je lah elok. Apo yang diimbaukan Tuhan kapado kito, Mamak? Hei umat, hai urang Kapuah, hai urang Minang, wahai seluruh manusia yang beriman, adakah kamu menyangka, ahasiban nas? Adokoh tasangko dek kito di siko? Atau di kampuang kito ko, atau di Sumatera Barat ko, atau di Tanah Datar ini? Sia presiden kini ko? Masih Pak Eka? Ya. Muda, energik. Nyo lah paniang lah kati mamikia tu. Kampuang aja nak dapek musibah. Tapi sebenarnya ini apa? Kato Allah, benar ini, Bu, sesuai dengan jadian-kejadian ini. Adokoh tasangko di awak bilo awak lah beriman, awak lah Islam, awak kadang-kadang lah bertakwa kecek awak, awak lah umroh bagai, lah naiak haji bagai, lah sumbayang 40, sumbayang 70. Kadang-kadang awak lah sato basuluak, kadang-kadang awak lah berbaiat, awak lah mintak kurah, lah bertahlil, lah berzikir. Hei, kato Allah, adakah kamu menyangka apabila kamu telah beriman, kamu dibiarkan saja oleh Allah? Kecek Tuhan, wa hum la yuftanun. Padahal kamu sesungguhnya pasti akan diuji oleh La ilaha illallah. Lagi, la ilaha illallah. Sakali lai, la ilaha illallah. Mari dunsanak, mangkin diuji, Pak, mangkin dicubo, mangkin kuaik kito handaknyo, Pak. Ambo sanang bana hati ambo, pi jambangi ka ambo, Bebo. Sudah gampo 2009, hancur sekian ribu orang di Padang Pariaman. Ambo wakatu tu ndak ado mati tu doh. Tu apo awak galan? Urang ko awak ko lawak jo nampak dek awak lah serius. Ndak salah 2009 tu anak ambo Azahra nan kalai ampek kini tu tangko. Si Rezka kalai satu 2008, 2007 lahia. Ah, lah kalai limo di pondok pesantren tu. Di Nurul Yakin samo tangko kah. Anak ambo nomor duo Zahra 2009 lahia. Ambo gendong tu, bumi ko 2009 tu lasuah, Pak. Wah. Urang, "Eh, tuanku galak, tuanku," je. "Eh, kenapa tuanku galak?" Urang manangis. Rumah runtuah, mati. Nanti ko malam dalam gunuang, mati. Urang baralek disungkuik sajo, mati. Sidang baralek gadang, Pak. Sungkuik sajolah. Ambo tu di Tiku, Pak. Alun di Pariaman lai. Kini ambo caliak-caliak, Bapak Ibu, lah ampia-ampia lo musibah tsunami kan, iyo, iyo, kabai. Ambo lah bangun pondok pesantren di Pasaman Barat. Tungku lah masih di Piaman, ndak? Lah ramai tingga. Masih di Piaman. Nah. Tibo tsunami, toko mati. Eh, di sana bunyi kito bagarah, tapi kito maknakan dalam kehidupan. Kenapa Muhammad Arif ndak rusuah, ndak paniang, ndak sakik kapalo, ndak frustasi, ndak cemas? Ah, nan ka dicamehan. Ah, kecek guru kito, kecek Allah dan Rasul. Urang babuek dipunyoe manga lo awak rusuah. Amak lai ado punyo amak? Lai. Kok ka amak punyo panga-pangaan, punyo amak tu kami padianyo. Apo dek galak? Apo nan jo galak? Cubo ajo-ajo lai punyo jo. Siko ajo uda apo siko? Utiah. Tiah, tiah. Ah, Tiah. Lai ado punyo, Tiah? Iyo, ilah, eh. Tu apo nan digalak, urang serius. Uni baa ado punyo ni? Lai, indak. Ha, galak dak serius. Ha, kok kami panga-pangan, kami indak repot. Kami indak ribuik. Begitulah Allah. Tapi kenapa Tuangku kok taraso di awak barek, ekonomi merosot, penghasilan tidak ada, harga barang mahal, yang dijual murah? Kenapa kita terlalu memikirkan ini? Karena kita lupa bahwa indak buliah sulalak padi, sulalak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak hati, kahandak Allah nan balaku, alah takadia sajak dahu. Kiro e dunsanak, nan ka tasuo ko lah ado dahulu. Lun manga-manga awak lai dunsanak. Nabi Muhammad ladiang tibo siko jo. Atiah. Ladiang tu ado awak leding, leding. A namo siko ladiang juo. Amak a namo ado, Mak? Cangkuek. Oh, iyolah, kanai gaek. Ladiang samo jo cangkuek. Ado ma, Mak, tasap mandi tadi di ma? Kok bau hujan-hujan tadi ko nak? Masak ladiang pangkue samo? Cangkuak, kalau di kami cangkuak, nan ladiang tu cangkuak. Cek ambo kok cangkuek. Paling mulo nan ciek sabalah, Pak. Oke. Iyo, ladiang tu kan bacangkuak jo. Ah, lah abih wakatu gati bana. Urang lah mulai mancari pitih. Carilah pitih tu dulu. Nah, awak kadang ndak ngarati jo bahaso urang kampuang ko deh, Mak. Lah mancari pitih urang tuangku mangaji juo, cek kan. Dulu tu wakatu tu kampuang ndak lamo nah taso deh. Ado nan babahayo nah. Ah, lah dibagi urang minum kopi, tuangku tu mangaji juo deh. Ndak mangarati, cek. Iyo, Mak. Urang Minang tu dalam-dalam ilmu, Mak. Mari kito taruih, Mak. Ah, nan ma nan ado pitih caliak nan elok-elok. Ko tamasuak pitih 1000 ko. Iyo nyo, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Bilo kito berpulang ke rahmatullah nanti, ah, nan wak agiahan ko nyo nan ka pai. Pitih dalam saku wak ado 500 ribu. Wak sadakahan 1000, ah, 1000 tu baok ka akhirat je, baok. 499 ribu tinggal. Baa ibu-ibu, iyo ka mati sadonyo ko, Bu? Saparo iyo lai ka mati. Sia dulu? Ha, kalau iyo lai awak ka mati, ha, jan sampai galak je mancaliak embe tu. Kan ado lo kaji sumpah sutek ta. Tabassamuka ala akhika sadaqah. Kalau tersenyum tu adalah sadakah. Lalu kok tak impak? Senyum je mancaliak kita. Agiah agak 10 ribu, agak 50 ribu. Lah, sambil kotak berjalan, kita lanjutkan, Bapak Ibu. Ambo ndak ado singajo gai doh, ndak ado ambo niatkan bagai doh, ndak ado lo ambo rencanakan bagai doh, kaji iko tibo siko. Cuma garak daripado Allah jokonyo, digarakan lidah dek Allah, tabaco Al-Quran, "Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun." Kalau itu ayat terbaca, maka artinya Allah memesankan kepada anda semua di sini bahwa kita dalam diuji. Kini alhamdulillah, Pak Wali, kan tetangga-tetangga awak jo nan dapek musibah baru nah. Mude di ma tadi nan anta bantuan tadi, ma tu, ah? Batusangka. Ya Allah, eh. Urang Sangka tu pernah maanta bantuan lai. Lai, ayo tu jujur lo awak. Tu kepedulian kita, kepedulian awak badunsanak. Sangka masih tanah datar tu nak? Ah, masih kito tu, Pak. Di bawah Padang Panjang, Putuih jalan. Di ateh sambalado. Di ateh, aduh, ka, iyo tigo raso nah. Putuih lo dulu galodo tibo situ. Ini alam, Tuanku. Ini sudah biasa. Oke, saya terima. Alam berubah-ubah, Tuanku. Kau membaca, lihat, Tuanku. Gampo Padang Panjang tahun 28, 26 lo lai, Mak. Kecek urang, ambo waktu tu raso-rasonyo alun lahia lai tu, Pak. Tahun 26 tu. Mak lah lahia, Mak tu. Pangicuah Mak bilo, Mak lahia tahun 26. Tuo nah Mak tu. Lah 98 gue Mak ni tu. Alun lai, alun. Ah, ngaku capek, alun, alun lai. Ini kan fakta alam. Ini udah biasa kok. Oke, saya terima. Ini memang alam. Tetapi ketahuilah, alam itu takkan terjadi apa-apa kalau tidak dengan kudrat dan iradat la ilaha. Caliak baliak dunsanak. Kini ambo nampak awak duduak apo tagak? Kalau model ko? Kalau model ko? Sakali lai, kalau model ko? Duduak tagak namo itu. Oke, ambo tanyo, dari duduak ka tagak, sia magiah kudaraik? Dari tagak ka duduak, sia magiah iradaik? Sedangkan awak duduak tagak jo, lai jo kudaraik Allah dunsanak. Apolagi gunuang malatuih, apolagi jalan putuih. Jan awak beko lupo je, alah biaso se tu nyo Tuanku, kalau masalah galodo tu ku baco, masalah gampo, lah biaso, itu alam, fenomena alam. Ambo ndak mambantah, betul fenomena alam, tapi ketahuilah, ini takkan terjadi kalau ndak ado tampuo basarang randah, kalau ndak ado bado, Pak, ndak mungkin doh Mak Datuak tampuo basarang randah. Kini di-setel dulu. Baa dunsanak ambo, mamak-mamak, apak-apak, uda-uda, uti-utiah, amai-amai, etek-etek, mandeh-mandeh. Mari kito basamo, lai sapakaik kito mangatokan, sagalo nan tasuo ko karajo Allah. Lai sapakaik awak? Kadang-kadang, Pak, mamak-mamak, ado lo rancaknyo, Pak. Musibah tibo bertubi-tubi tu ado lo rancaknyo. Ambo lah mantes, Bu. Ambo ado punyo oto dulu, Bu. Oto dulu Avanza. Avanza tu tamuek amak-amak ko dalamnyo tujuah. Lapan jo ambo. Ambo kalau ka wirik ko, Bu, ah, kalau tatampuah urang ka pai ka surau tu, dek ambo baranti, naiak lamak. Nyo lah tuo-tuo tu ibo awak, awak baoto, awak mudo baru lai. Iyo. Sabetulnyo nyo baoto, awak jalan ndak baa doh. Tapi ambo dek jauah dari Pasaman tadi, dari Pariaman, ah, tu baoto ambo ka pai. Kalau amak ko baoto ciek surang ka pai, di ma latak oto banyak bana. Iyo. Itu kan logika tu nyo, kalau awak galak biaso tu nyo. Iyo. Jadi, ambo naiak lah amak-amak ko ka ateh oto. Amak-amak paruah bayo tu naiak lamak, naiak lamak. Ah, yo sanang bana ati, eh. Awak dinaiakan tuanku ka ateh oto, di ateh oto tuanku awak. Biaso dek ambo tahu, Pak, eh, ini adalah realita kelihatan bentuknya yang terjadi saat ini nih. Ambo dek tahu amak-amak, perempuan lagi, tu ambo bawa oto tu santai, lambek-lambek. Deh, sanang bana ati amak tu nyo, tadanga dek ambo. Minantu si anu tu, iyolah lari nyo. Nyo samo inyo lo di lakang. Iyo, ndak tahu, eh. Lah lamo lari. Ah, masalah, eh. Mintuo itu garang. Oh. Tadanga dek ambo, Pak. Alamak, gunjiang di balakang. Jalan oto santai, angin sepoi-sepoi masuak ka dalam kolam santai. Lamak gunjiang. Ndak taraso dinyo oto lah tibo jauah jalan. Dek bagunjiang, dek terlena. Bapijak gas. La ilallah, gajah. Kancang. Yu, la ilallah, Tuanku, astagfirullah. La ilallah, kan tambah kancang. Tambah, ya, tambah kancang. Yu, la ilallah, la ilallah. Ah, tibo. Nanti lai. Baa Tuanku kok mode tu tadi mambaok oto? Mukasih amak ka ambo mah. Baa tu, kok lambek-lambek je ambo mungkin sampai kini bagunjiang jo amak lah kan. Pideklah kancang, ado disabuik e. La ilaha, astaghfirullah, innallaha ghafurur. Pas yang terjadi hari ini. Buek umah salasai, masuak sekolah anak papangkek tembus, batu pabrik sawit salasai, umah, oh, tol dibuek lapis lah rancak sadonyo e. Dalam kecantikan, dalam keindahan, dalam kemolekan, manusia lupa. Dek lupo, tibo galodo. Betul? Ado disabuik urang. La ilah, disoting lu tu. La ilah, la ilah, astagfirullah, kecek. Ambo galak le tu, matiang cedeng ke. Ini bukan semata fenomena alam. Ini adalah peringatan Allah Subhanahu. Ambo tanyo lu luruih, kiro-kiro Tuhan tu sayang ka awak apo banci? Oi, sayang ka awak apo banci? Kalau lai acok dapek musibah, tando awak lai diparatian Tuhan. Tuanku dapek, oh, ambo lu sering, Bu. Nan difitnah, dituduh. Tapi pasan Buya di pondok, kalau awak digigik e dek anjiang, hati-hati jan sampai anjiang tagigik lo dek awak. Babahayo tiah. Kalau anjiang tagigik, takengkeang. Lai bunyi anjiang tadanga dek tiah. Pas kan? Ambo tu kan amuah manggigik-gigik anjiang. Anjiang ko sangaik panggigik. Ndak picayo, mak, cayolah. Caliaklah. Panyalak anjiang tu tu. Panggigik, sia tu? Tu ka ambo badok aneh. Awak lo dicaliak. Jadi rumus e, kato Allah, kato Rasulullah, kato guru model itu. Kalau awak disakiti, liek Rasulullah. Sering disakiti, tapi tidak pernah menyakiti. Sering dicaci, tapi cubo caliak hadis, kapan Nabi mencaci? Sering dirugikan, tapi tidak pernah merugikan. Indah hidup seperti ini, dunsanak. Jadi kini lah tabana di awak, lah mangaku awak dengan banyaknyo ujian Allah, tando Allah sayang tu apo Allah banci? Ha, kini tingga di awak lai. Kalau iyo Allah sayang ka awak, kiro-kiro ka dipangane awak dek Tuhan dengan musibah, tando awak ka dibuek dek Allah tambah ampia ka Allah. Qarraba yuqarribu taqriban. Bab af'ala. Fa'ala. Fa'ala. Bab mazid satu huruf. Yo, Tangko? Fa'ala. Yuf'ilu. Taf'ilan. Takriban. Berarti apa artinya? Korban itu karibun tu, karib tu artinya apa? Makin sering diuji oleh Allah. Kato nan tutuo di Kapuah ko adalah, kalau anda diuji oleh Allah, kalau anda takut sama Allah, maka kembalilah, dekatlah kepada Allah. Takuik awak ka badie, jan pai ka ujuang, Pak. Jan lari, mati. Ko ambo ka manembak, tak. Ha, jan lari, tambah lari, tambah badapek pungguang, putuih nan tiang. Larilah, ndak den tembak. Larilah. Tapi, iyo, iyo, Mak, iyo, Mak. Cubo lari, Mamak, kan lari. Liek muah kanai. Liek muah kanai. Artinya apa? Dek banyak je lah musibah, kito tahu. Kini lagi lah tuo dunsanak. Dek tibo lah gampo, panas global, sagalo macam, biarin. Tapi kito dekat kapado la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah.